Yini zimishelele iyaqalela lonto uba awumameli uba awuthini awumameli uba ufuna uba uthowise ilayini yokukhonza ukhonziswe ugcwala inkani usenongasifumana isiqu esingumuntu usenofumana isiqu esiyinyosi okanye ufumana isiqu esiyihagu ngoba umthethelo wakho isimilo sakho sesehagu kubomi bakho obulandelayo ngoba uzawuphila andithi sithi uzawuphila umuntu uyaphila unaphakade mhlawumbi ubomi bakho wena we don't know kusenokwenzeka into yoba ube yazi wena ngexesha lenkonzo uzithandela amahashe naxa ubhubhile uzawuyaphi hayi mandiyithethe le nto ndiphinde ndenze umzekelo ongathi utheni uqinile abantu abathanda amahashe abantu abathini kuyenzeka into yokoba utata welikhaya kanti ibingumntu othanda ihashe suka ngale mini akhwele ihashe lakhe suka ngale mini athini aziyele kwindawo athini aya kuyo loo ndawo athini suka xa ihashe liwele emaweni asikabhubhele phaa utata ehamba yedwa asikathini etheni esi sitori ndisithethayo ufama neyasazi lo mntu esawube ebhubhile akaziwa mntu behamba yedwa ekhwele ntoni yasilaka ubhubhele phaa emaweni lo mntu sevani ihashe liyawenza umhlobo ihashe liyathini livele lihambe liye ekhaya lifike lingqishe phaa linika umyalezo ekhaya ngoba heyi kaloku bendihambe ndidlwele umntu apha akusekho mntu apha ndilandeleni ndithini uripota ntoni liripota okokuba malithweni abantu bakhokhelwe lihashe abantu bakhokhelwe lihashe liyobabonisa uba umnini wam ufele kule ndawo and now siphinde sihambe nyhani lihashe eli nyhani lihashe eli likhokhela abantu lo mntu ubhubhileyo ungene ehashini wayowuripota ekhaya umzimba wam uphi nyani kuwanjeke xa kufikwa heyi nanku ubani uwelephi wabethelela ityeli wabhubha iyevakala inangazi ndizama ukuxelela into uba umphefumlo uyakwazi ukungena phi esilwanyaneni so funeka sibe serious ngokuthandaza ngoba hleze uba ngaba sifuna uba sihlale endleleni sikhonze asazi uba thini iziqu esawuzifumana zezinjani kwixesha elitheni not kobubi kobubutheni hleze umntu ajika beyapho hleze umntu ajika behashi hleze ajike umntu abe zimbovane ngoba kuthiwa kusawungena neembombo kona iimbovane ezithethayo apho kuthiwa ezi zibomvu hayi azithethi ezi ziyathetha ezi azithethi ezi ziyathini kuthiwe ngabantu aba bezea bethuna ikhona le nto le nto bethuna itheni ikhona niyayazi lo ke ngoku ukhethe ukumamela ilizwi likaThixo ukhethe okoba ubomi bakhe bonke bube phantsi kokukhokhelwa sevani uzawunikeza indawo ke ngoku yokuthini yokuhlala emntwini uzawutyalwa atyalwe phi emntwini kanti bakhona abantu abatyalwa ezimbovaneni bakhona abatyalwa
emahashini, bakhona abatyalwa ezinyosini. Lo nethamsanqa kuba uzawuthunyelwa phi? Now the question is, uzawuthunyelwa wena? That's a very big question now, ngoba wena uzawuthunyelwa. So indlela ebhetele, indlela emandi, indlela enjani? Emandi. Ndiye ndiyithethe le nto funa nangoku ndiyafuna uyithini? Xa ukhonza, ukhonza kumandanga. Ukhonza kuthinanga? Mandanga. Ngoba nilapha namhlanje. Nilapha nonke anilalanga. Imandi loo nto? Hayi mandanga, sevani. Kodwa xa sukuba ukhonza, sukukhonzela uba mandi, sukukhonza uba umandi. Sukukhonza ntoni? Okanye ukhonze oba kubuhlungu, sevani. Kuba mandi, kuba njani? Kufuneka ukhonze, kubuhlungu, kumnandi, ukhonze. Kubuhlungu, kunjani? Kumnandi, funeka uthini? And yonke into oyenzayo, suyenza into yoba makonwabe wena. Suyenza into yoba makuthini? Suzonwabisa. Yenze udumise uThixo. Into oyenzayo yenze udumisa abani? uThixo. Lonke ixesha, whatever you do, yenze le nto uyenzayo ukudumisa abani? Uba udumisa uThixo, sozibe nengxaki. Kodwa uba uthi uzawudumisa uNkosinathi, uzawudumisa umkhokheli, uzakonwabisa yena,